ilus . ilus . et tal on valged juuksed ja tal on väga ilusad riided . see on Keter Jaani . laulja . kuidas sa teadsid ? näitleja on , arvan . ma olen tema laulu kuulanud . see on Liis Lemsalu . Liis Lemsalu . tead , ma kuulan kogu aeg ta laule , kui mul aega on . ma nägin ühte kinos ühte filmi , kus oli Liis Lemsalu , ta kukkus puuest alla . jaa , kas see on see Ilja jõulud tonti kakul ? ei , ma tahaks ta sõber olla . ma olen teda laulu kuulnud iga päev . mina olen kuulnud autost . on kuulnud rohkem seda . on kuulnud sama palju . on kuulnud juba seda 7 korda . ma olen mingi 10 korda seda kuulnud . 11 . mina tahan ralliautokat juba kasutada . mina ka . ta on mu lemmiklaulja . kuidas see on ?